zorqv yie bun yietc zuangx mienh muoz cien-ceqv pong-youv daic naamh daic nyouz. Yie mv gorngv daic naamh fiuv nyouz, benx zuqc ih jaax hnoi ndorm zinh nziouv hmuangx ziangh maengc nyei gueic-jei leiz-nyeic goiv yienc liuz aqv. M'sieqv m'jangc lomh nzoih baeng mbai cuotv muonh doqc sou zieqv nzaangc kauv jien kauv zeqv zoux saeng-eix zornc zinh nyaanh goux jaa-dingh fih hnangv. Mbuo yaac oix zuqc goiv mbuo nyei loz-hnoi waac puix naaiv gitv lungh ndiev aqv. Hnangv naaic yie cingx daaih gorngv daic naamh daic nyouz oc. Gorngv daaih maaih ziqc zuiz ziex gorx jun-zeiv mienh oc. Tov guangc zuiz oc. Ih hnoi yie oix daaih gorngv ndapv siang yie nyei loz-waac loz-video clip, dongh ba'hnyangx janx nyei 9 hlaax saeng-10, 2022 fai September 10, 2022. Yie liemh zeih zuqc yietc bung m'normh ndung nyei baengc wuov, yiem yie nyei m'normh mbiaauc bung m'normh ndung daaih taux ih zanc se duqv naaiv juqv siec hlaax nyeic aqv. Taux ih zanc yaac mv gaengh haiz longx yietc deix oc. Kaux bangc ih zanc naaiv zaaix bung m'normh corc se longx nyei, laic nyei. Ziux ndorm luoqc yie, yie longc zaaix bung m'normh muangx caux jiu tong doic hnangv oc. M'normh ndung nyei naanc zingh se maaih, muangx maiv haiz, diev maiv duqv youh huotv. I buo dauh mienh dongh zanc gorngv waac nor, gengh muangx maiv mengh baeqc yietc deix aqv. Bieqc yinh wuic fai mienh camv dorngx gengh haiz youh huotv gau, muangx maiv cingx coqv yietc deix aqv loh. Gorngv fon lauh deix yaac haiz hnangv jaax zaaix bung m'normh haih lorz nyei nor. M'normh mbui haiz ziex nyungc qiex mbui oc. Njormh liuz cingx daaih maiv haiz hnangv. Haaix zanc nyie daaih, fingv daaih aengx haiz aqv. Mienh gorngv waac faix, yie muangx maiv haiz. Mienh gorngv waac mbui, yie yaac haiz youh huotv gau, gengh kouv dingc aqv lorqc. Yie nyei m'normh maiv haih longx, gengh dangx hnyouv camv dingc aqv, mv baac maiv haih fungc zoux. Ganh nyei maengc buangh daaih, ndongc haaix maiv oix yaac oix zuqc koi fiem zipv laengz ninh. M'nziex hnangv mienh gorngv wuov, zinh seix zuiz-nipc, hoz seix ndaam mv bei aqv. Jangx zuqc hnangv janx waac gorngv wuov, mbuo haih hiuv duqv muoz-doic mienh muoz cien-ceqv pong-youv nyei hnyouv se dongh mbuo ndortv naanc nyei ziangh hoc wuov. Maaih gouv nzorng mbuo, maaih yiemc youx mbuo, maaih deix simv mbuo, maaih guanh mangc maiv faaux mueic mbuo, weic zuqc mbuo waaic mi'aqv, maiv lamh longc aqv, bangc maiv zuqc aqv, maiv maaih jaax-zinh aqv. Yaac maaih camv dauh gengh maaih zien fiem korv-lienh mbuo, bungx ei siaam nzie mbuo, maaih ziepc zuoqv hnyouv nzauh heix taux mbuo maaih nyei naanc zingh jauv. Naaiv se ei janx nyei waac gorngv hnangv orqc. Mv baac yie nyei nza'hmien buonc naaiv nor, yie ganh oix zuqc simv yinh wuic, simv mienh camv dorngx, simv mienh gorngv waac mbui, simv mv dungx nangc gorngv fon camv, mv dungx nangc gorngv fon lauh, benx zuqc yie maaih nduqc bung m'normh longx hnangv. Diev maiv duqv youh huotv oc. Zuov dih hnoi lauh deix, m'nziex yie ganh haih guenx deix mv bei. Maaih dauh baav doic buatc yie mingh faaux zorng njiec ndoqv gorngv waac jatv lo haaix, meih mbuo laaic duqv yie nyei m'normh longx mi'aqv. Yie guaih gorngv-baeqc nduov doic hnangv nor. Yie se tov bangc naaiv norm ziangh hoc mbuox dongh meih mbuo bieqc dorngc hnyouv yie wuov deix. Yie nyei m'normh mv gaengh longx oc. Yie ganh maiv oix guangc yie nyei gong-bou luoqc leiz caux muonh-nyieqc naauc nyitc nyei jauv-louc hnangv oc. Se gorngv yie guangc yie oix zoux nyei jauv-louc liuz nor, yie ganh haih butv ndin fai nzauh daic aqv loh. Hnamv daaih lungh ndiev naaiv, mv maaih haaix dauh dorh zien naanc zingh jauv daaih gorngv-baeqc nduov mienh camv lorqc. Yie yaac fih hnangv nyei oc. Maiv la'guaih gorngv orqc. Dongh yiem yie maaih zei benx naanc daaih naaiv, yie yaac gengh hiuv duqv ziex dauh zien kuv mienh, hnyouv longx mienh. Yie gengh haiz longx hnyouv camv gau aqv, weic zuqc yie nyei ziangh maengc duqv buangh ziex dauh kuv mienh hnangv meih mbuo nor oc. Yie yaac mv maaih haaix nyungc dapc ziec meih mbuo nyei zingh en. Kungx maaih baeqc waac dorh ziec meih mbuo yietc zuangx hnangv orqc. Yietv daaih laengz zingh camv bun taux yie nyei maa-diev, Bienh Faam Fuqv, yiem wuov ndiev Merced, California, mingh cingv sienx zienh singx mienh tengx dimv mangc liuz sipv mienv nienv wuonh bun yie oc. Nyeic daaih laengz zingh taux aa nyei die maa yiem Laauh Guoqv tengx mbouv mienv sipv mienv zoux wuonh bun yie oc. Faam daaih laengz zingh taux yie nyei youz doic muoc doic, yiem Laauh Guoqv, aengx caux yietc dauh youz ong-zaanc yiem Sacramento, California. Yaac laengz zingh taux ong-laai caux laai nziex oc, yiem Laauh Guoqv. Gaeqv gu'saqv gorn pui nqaai fungx daaih bun yie buov hopv oc. Meih mbuo yietc zungv muoz-doic hnamv yie, nzauh heix yie, dimv yie, cau fiem taux yie zuqc nyei baengc zingh. Yie benx meih mbuo nyei domh gorx, gengh haiz longx hnyouv camv duqv maaih meih mbuo benx yie nyei muoz-doic oc. Feix daaih laengz zingh taux domh bueiv Leiz Fu Luangh yiem Washington Saengv naaiv. Ninh ganh to waac mingh wuov huaav Taiv-Guoqv, mbuox haih buatc yiem buatc yaangh sai, tengx dimv zaah mangc yie nyei baengc zingh. Liuz ninh ganh mbenc daaih doic hieh zienh hieh gueiv yietc zungv ninh ganh koi fiem cuotv eix tengx, cuotv zinh nyaanh zoux junh naaiv deix jauv. Ninh yaac maiv kangv longc yietc ndorn yie nyei nyaanh oc. Gengh laengz zingh camv oc, muangx sinx bueiv aac. Hmz daaih laengz zingh camv bun taux pong-youv Zeux San Luangh, dorh duqv yietc mbuoqc i mbuoqc zotv m'normh ga'naaiv daaih bun yie. M'normh ndung mienh naaiv haaix nyungc mbui deix yaac youh huotv gau aqv. Paaih zanc oix zuqc longc zotv m'normh ga'naaiv, zotv jienv m'normh yiem hnangv oc. Luoqc daaih laengz zingh bun taux yie nyei maa-diev nyei mienh muoz yiem wuov huaav Kunx Porn Laangz, Laauh Guoqv deic-bung, tengx daux gaux tov Ziouv tengx yie oc. Cietv daaih laengz zingh taux pong-youv youh diex Dangc Gauv Naix yiem Redding, California, fungx 10 daamv daaih bun yie hietv, aengx tengx daux gaux weic yie tov Ziouv njoux yie nyei m'normh oc. Betv daaih laengz zingh camv bun taux yie nyei hmuangv doic, yie nyei fin-nyangh, dongh cai Bienh Sic Ziev, Bienh Naix Faam, caux yie nyei i dauh naamh kuaa, Dangc Jiem Haeng caux Dangc Jiem Doz oc. Meih mbuo gengh mv bungx guangc yie yietc dangh. Hmuangv doic nyei kuv fiem liangc eix se beiv hnangv yietc nyungc zaangc horngh fin-jaa ndie oc. Juov daaih laengz zingh taux zaangc bungx cien haac bungx ceqv, luoqc bungx ceqv ngoic jaa cien, yietc zuangx Bienh Hungh nyei zeiv-fun, zaangc diex nyei baamh mienh, tien waangh nyei gong-zoh caux sienx fiem mienh, jiem yiem caux fuc yieh nyei fiou fim fiou doz mienh, weic meih mbuo ziex dauh korv-lienh yie, to daaih naaic yie nyei baengc zingh, fungx message daaih naaic yie, bun za'eix yie, gorngv kuv waac orn yie nyei hnyouv oc. Setv mueiz caux nzutv nor naaiv, yie tov buang gitv bun njang fingx nzuonx ziux kuv sokv nzuonx houc mbuo yietc zuangx Iu fingx. Tov Zaangc Diex orn hnyouv bun mbuo norm-norm ziangh hoc, norm-norm hnoi, norm-norm hnyangx, yiem norm-norm dorngx caux norm-norm deic-bung nyei baamh mienh maaih njien-youh baengh orn hnyouv oc. Tov tongx nimc yietc zuangx. Laengz zingh camv oc.